Nej niam hais tias ib thaum ram no mas niam muab 45 diav txaus dej haus 45 hnub es thiaj li yuag no yom. Ua cas es kuv nyuam qhuav haus tau peb hnub xwb kuv thaum ram twb yuav tas li no lawm mas tshuav me me xwb mas. Ntawm no ces yog ib tug qhua hais thiab tuaj rau kuv na. Muaj ib tug me viv ncaus nws kuj yuav tau ib thaum ram ntawm ib tug viv ncaus thiab, ces nws coj mus txog ces tus viv ncaus ko tej zaum ntshe nws maj maj nws tsis tau khoom qhia, ces tus viv ncaus ntawm no nws maj maj haus no ces nws yeej muab hlab dej haus hloov pauv nws cov dej txhua txhua hnub yom. Yog vim li ntawd ces nws haus nws npuav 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 nws qhov ncauj hle tawv tas thiab. Nws haus peb hnub xwb ces twb yuav tas nws thaum ram lawm na. Ces nws kuj pom kuv haus ces nws thiaj li los hais li ntawd rau kuv. Tab sis kuv qhia rau nej os, thaum ram ntawm no kuv hais rau nej tias tsis nyob thiab koj haus ntau ntau na. Ntawm kuv tus kheej no ces ib hnub kuv tsuas haus ib diav rau thaum sawv ntxov li no xwb os. Tav su tsaus ntuj kuv tsis haus lawm vim tias kuv haus no ces kuv teem tauv dhau no yom. Ces ib hmos ces cuag li kuv ho pw tsis tsaug zog thiab no ces kuv tsis haus ntau ntau na, ib hnub kuv tsuas haus ib zaug sawv ntxov xwb. Yog vim li ntawd no ces nws muaj 45 diav ces yuav txaus kuv haus 45 hnub thiab os. Thiab tsis tas li ntawd los nws thiaj li maj mam mus hawb thum rau yus lub nrog cev thiab mus tab doom rau yus cov kua roj, cov kua roj thiaj yaj sai yaj ceev na. Ho nej muab haus kiag ib ob hnub no ces txhais tau tias twb tsis tau muaj txiaj ntsig rau nej, tshuaj twb tas lawm na yom. Es koj ne siab ib me li cas muaj pes tsawg kiv tseem tsis tau paub haus ram thiab yuav tau mus txog lawm tsis paub haus no ces sau ntawv hauv qab no tuaj mam ua video los qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.